Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di daka u Koningsdag hën da wan daka di bakaa köndë ta fii, nöö president Santokhi tja ko a fesi taa a si gaan tooka a di wooko makandii u Saana ku bakaa köndë Holland. Bigi fanafu di di regeri aki kosi ndoka, nöö de wooko a di wooko makandii u Saana ku bakaa köndë, nöö a tja ko a fesi taa a si tooka. A dee ten di de a u fesi ta ko, nöö gaan womi ku gaan mujëë u Saana sö-seei tu ku dee u bakaa köndë o sindo fa u wooko makandii go möön fara. A tude wooko 26 daka u april di pasa aki, nöö wan delegasi u RGD ku Volksgezondheid bi tei waka go a di së u Koroni. Na ala sö de buta wan ambulance a di man u di gezondheidscentrum u Koroni, de da di gezondheidscentrum u RGD a Koroni ala wan ambulance. DC Winter seei bi sai naandë tu, a tja ko a fesi taa a wai seei ku di pisi soni aki biga ku di tweede ambulance aki, nöö di gezondheidszorg a Koroni sa go möön fesi, sö a tja ko a fesi. President Santokhi seti wan komesi u luku soni u dee sodati, a kai ën Commissie Georganiseerd Overleg voor Militairen. A dë taa di komesi aki o luku soni u dee leti u sodati a Saana, sö gaanlanti ta tja ko a fesi. President Santokhi tja ko a fesi taa ku di seti u di komesi aki, nöö di kë di dee sodati bi kë wan belangenorganisatie sensi ten kaa, nöö a denki taa a heepi ku di pisi naandë sö, sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.